Yefka-yasen-id, ur tesɛim ara s tmaziɣt. Lḥaǧa ur texdimeḍ ara keččini, akken i s-tsemmaḍ, kemmel-as akken. Lḥaǧa ad txedmeḍ keččini, semmi-yas akken i tt-txedmeḍ. Tḥucceḍ tameqqunt n leḥcic, nekkni ur ḥucceḍ nexdem. Tameqqunt kečč i d-iḥuccen, tesɛa tuccin. Akka dam. Mi ma iḥucc wayeḍ akken i t-ihwa, ad d-yili tikkelt. Akini d tikkelt, neɣ akini d taqucciḍt, neɣ akini d tafdiɛt. Eh oui. Ilaq lxewwar ara ɣ-d-iǧǧen akken, lxewwar i yerruṭar din ur d-ssuffuɣen ara. Mačči d nekkni. Nekkni d atbaɛ-iken, netbeɛ kunwi. Acu qqareɣ a Muḥ, la faute-nwen. Ah, la faute-iw. Kunwi ɣ-ǧǧan din di. Ara lɛilm s wacu ara nexdem lmaɛun. Ayɣer wiyaḍ xedmen? Azaglu. Aya widak tufam-t-id déjà, mačči kunwi i t-ixedmen. Ay, non, d keččini neɣ d baba-k. Neɣ d baba-s n baba-k. Yemma. Mamek i t-xedmen Iṛumyen? Taqabact, afus tqabact. Afus uqabac. Wagi d Iṛumyen, ukan. Akken ucci d Iṛumyen, ucci d. Aqabac. Safi wacu txedmem kunwi? Aqabac-agi n ubuyu, ubuyu n uqamum. Nekkni ma d akken ucci d Iṛumyen. Asmi wen-txedmem taberwiṭ, twehmem. Dublin-t-id ɣef wayen nxedem nekkni. Dubl. Sin yilsawen, uɣalen rnan wayeḍ tlata. Tlata wacciwen. Yeɛni tessuriḍ kra? Keččini waqila tewweḍ azil, ur teẓriḍ ara iman-ik ma tewweḍ neɣ xaṭi, wala d lɛilm. Ih, meɛna wwḍen ulin s l'avion. Imi win akken yewwḍen yeẓra iman-is ma yewweḍ neɣ yewwiḍ ara, pas de l'avion, l'avion ulac ar deffir, l'avion. Amek ulac? Ah, non. Awa, tella ɛeddan. Xaṭi. La fusée s-qqaren. Ah, da. La ccan-agi-nni akka ileḥḥun akka, ata, uma qqaren Tiziri. Ha? La ccan-agi-nni i d-yettkippin akk le monde entier. Uma qqaren Tiziri. Ah, ass-agi. Aha. Tiziri, Tiziri weḥd-s, la ccan. Mbeɛd d acu s way tettkrucin ar tziri, krucin s lebraq, krucin s wigi d-isseɣlayen agu. Seknen-ten-id mi rsen. Ih! Ih! D widak akken i d-isseɣlayen aggur, d lefraq-nni yettilin mi ara yili ugeffur, ma terɛed akken. Lkura-nni n lefraq akked lkura-yagi-nni n trisiti, usant-d igan. Mi ffɣen i wagu a Dda Muḥ. Anda ttemlilin lkura igenni, Sidi Ṛebbi, yak tagini, ixdem lɛilm, ad awen-ten-semlilin. Tidak ay yessemliliyen, iruḥ ar ziri. Mana ffɣen i wagu? Ur tessinem ara daymi. Tamusni i ken-ixuṣṣen. Ixuṣṣen-iken diplôme. Ak d ahder i d-hedren, d asli s-nesliɣ akka-gini. Mačči akken ara k-d-yehder. Ha? Ur tabaɛ ara akken i k-d-yehder, ḥker amek tetteddu ddunit. Kečč la tḥekkreḍ ar igenni, netta ak-iḥekker ar la pesanteur des terres. Kečč la tḥekkreḍ ar igenni. Acḥal i teṭṭfen i lesma, netta ak-iruḥ ar la pesanteur, ar lqern n 9, ar lqern n 8, ar lqern n 7, ak-id-iṭṭef, ya ur teẓriḍ ara. Ih, win umi qqaren diplôme. Tarix. Mačči ar igenni i ttḥekkiren nutni. Wa nutni ar la pesanteur. Ula igenni wwḍen. Ar la pesanteur, ar la pesanteur. Alors, tkumaṣa ddunit zzaɣ, après, yekrasi-tt-id wa, après, yemmut ar da, wagi yerna ar da, wa ad iremplasi da, tleḥḥu. Mi ufan-d mačči ɛecra lqaɛa i yellan. Ak qqareɣ ur teḥkim mačči ar igenni. Aniwer teḥkim? Teḥkim ar diplôme, la pesanteur. La sirem-d ussan-agi, llant waḥed 10 tinatin am tagi lqaɛa. Mi wacu acu yettɛicin deg-s? Atan nniɣ-ak yerna ur teẓriḍ ara, tili kurwa pa, alors, sekren-d di tilifizyu. Aha, xaṭi, Ḥka Rebbi ya xali Muḥ. Xaṭi, mačči d amennuɣ. Qqareɣ-as i yesdukkulen lecɣal-agi n lesma, i wigi, lkura n lɛin, d ayen d lkura n lebraq, lkura-agi ixdem lɛin. Mačči d Nniɣ-as ur ttamen ara. Nniɣ-as ur ttamen ara. Ixdem-itt lɛin, ṣḥab la diplôme. Tinna lebraq ixdem-itt Sidi Rebbi u lmalayek. Mbeɛd ttbrancin. Ulac lɛibad dinna gar-asen. Gar lebraq-nni n lkura akked lebraq-nni igenni, ulac lɛibad dinna gar-asen. Ulac gar-asen. Ulac gar-asen. Lqaran, lɛibad dinna pas. Ixdem-it, win i t-ixedmen waqila 5 neɣ 6 leqrun n wagimu. Walakin iṭurx-it ass-a, imlal-it d widak n lebraq, mi ur tt-yeḥdir ara. Lecɣal i s-ḥedren, ur tt-yeḥdir ara. Ulac, temmut. Anɛam. Am netta i yefhem ɣer Dda Muḥ.